I fefe dómh bhfuil fearna mí a darna chréibh na héarna sa chéile, an lá sin bhí buaicphointí ar Ciarraí. Ó hinne le an lábhnótar ag mná na riota agus bhí buachach sa chréibhar an bhí fe hó le hábhliain nos. An bhaich na champíní ratha Ciarraí breúar agus a náthí aonú sa chlé Ceannais an 4 bliana sa chéile. Nu an gurach mná na riagas dopló an dríoch le Ceannais ag mráid seo a frisint. Bhí daid móra agus Ímar Gallagher sa talafór de chlé le Ceannais na héireann. Daniel O'Leary in sin Shelby Céhashi Anna Gail Séireach an brú curtha ithe Cowmore Arden son ó Anna Galvin Willing Counson Crane Pagadain sin Anna Bhainte ar fad. Bhín cléirí inis agus an bhí dul ar ruathair arís le Níomh Gallagher seirbh Heilte fachta Ceannais arís nis seo Kerry Cole captain minúr na bliana in the rig agus an Ceannais Gallagher bhaáil diantan sodiatach sa head dain Séireach fós há sé fós again bhí há bert séir sa Ceannais ach an plúcha go maithe son na bhaim ag Ciarraí in Neran na Gála Iarach Harris a ghuaile an son ag Marion Farley agus an chiad pointe omhranóna cúnta na mí. Íomh ní chuna chóir inis agus Saul go cáit Lynch uair a bháin eile capta an Ciarraí a dul a ruathair beag de hénig agus á thut de Hífra ó sé Sífra Ceannais arístice agus ise i garisteach go Cíomh Evans Sífra lena dasóg an Counson agus son Anna Yas pointe fórne an son ó Ciarraí. Me dogan rá le séar a bháil dul Saul go clíán hall na páitce agus sinna hádíanta inisico. Marion Farley Tasta go bhhéice agus an tas fada isteach a Joe na Ceannais an son Joe Kerry Cole agus fachta Kerry an son na stig. Fada Gear Daniel Carney startíanta bhaid tíiste agus Wasper go bháide well. Tóca sé rud buchantar sin maidir le cúil na bliana an bháid an son ó Kerry Cole an obair fadíanta céhénig. Agus bhí an cama an glúiseart sin go raibh an Amracha fás le Genuine Kerry Cole go raibh sí beidir rá ad an mhuic an gléomhan an sin ach fuair sí spáistí héin bhí monín eici an sí féin chuaigh sí ar ruúthairt an céadscach aonarach agus cool faighte chun sin. Pís a bhí oscailead son ag Níomh Carmody go níomh ní chuna chóir an son an Counson Buailte agus an Counson Seolta Harris an trasná ag ban chorcaghín an son á son níos fearr ó Ciarraí. Agus cinnareacht aontain sin leirí ag níomhní chonchar bhí an scóir sin dí orthú chuaigh sí leithí féin fuair sí spáistí féin agus chuir sí an cion sin thar trasnan. Ag an tain inis go fiochan suas Emma Duggan í sin istigh sa Ceannais agus í díorg éalúás na cosantóirí ach a ríist an bhí i gúsáid an stúa mar 6 teoir trasna Saul go clíán hall na páirce Ciara Smith inis. Pointe fachta níos luas sa le agus níos bhfuil an spás cruthaithe cos leiscéim an son Iarracht lena Catóig an son Anna Bhainte ar fad an dara pointe an sotranóna ag Marion Farley. Níomh ní chuna chóir go Cíomh Evans inis Cíomh i gara tíad isteach a Joe na Ceannais an pasta cóhaice go Daniel O'Leary spás os go tó sa cóir amach diaach sa bheith dain Séireach anna chosan ríist an Shelby Céimeáte ag Daniel agus Hannam an díal Rasper eile do bháide isteach sa bháide chéanna is i gin Kerry Cole don bhí sa chéad le anna bháide ar fad. Agus sin rud a bhí me sé grá ag lechama an sin nar a hagans Daniel O'Leary ar an leithrod bhín bagars agus danseran an jab jantan sin ag céitiniu chuní a stopú agus sin gorthóicí agus is sí fás híos. Éad do lech fuair agus fé mar a háráilte gomionn minic a gom níl feic idir na fórne seo. Níomh Gallagher inis agus an tas Saul agus an Iarracht son ó chapta na mí Bhín Clary agus sin ceannas na pointí is diise á feice gin an sotranóna. Agus tagan Bhín Clary leis na punchí agus na scórna sin an tamar fad nar a bhíonn siad dí is cinnead den céadscachaí. Agus an ban nó an son Katie Birmingham na sí gimmert don Banel Shinshire an nurig. Agus sleiscéim das an son agus Anna Yas ó Kerry Cole há sí dul díreach a Joe na Ceannais sin plas glóite chasna an Ceannais agus báide agus an tíú Rasper do báide feice gin so omhranón agus an Counson fachtag sé ar a bháil.
agus Craobh tá ag Sarah Wall go dtí seo tá si ag cosint go hacrasach ar tíomh agus inis si críichnú le cool ar an tíomh le seo tioncar tá dí agus si gimmers go hanamhaid go dtí seo. Báide gláán idir na fórne a réist cada é mar chluhéil. Tá freigur dí an géirí inis an bhfuil siad an non-ceanna áil, cai siad an léthirte a bhóg go gyotabeh níos tapúla chun an spáisian a cruúthút in na tasathirí. Agus Daniel O'Leary dultaisteach imol na Ceannais inis agus bei siad a dtíorgan níorthóideach isteach an iteo. Díobh Carmody inis /céim tucha huaic a chéchar sin cehrar baile na timppla is dechar éon dulchan cíine dhéanamhar sin ach an pas tucha do Chuomh Evans agus an Countson Seolta Harris sin trasnáin agus Freagar Mahanson ó Ciarraí. Robin Murray anna chicamach an son a caiilte ach Buaicphointí Ceannais ag an bhí agus ceann cliste an son chomhfada le Ciara Smith. Ciara ise á dhéachant le Aoife Delan. Aoife díorgaí stop ach Ciara fósa dulchan cín má hen son Harris an trasnáin. Well, ceart Craobh thuirte as an éireacht son mar bhí si nó tátar fad mar Phointe. An son isteach go Kerry Cole, Kerry inis. Báide fachtacha sa chiad le spás cruthaithe an sáiche de hénig. Asa dain séireach fós well an pas dulta I bhaidir fós ag an bhí hadiatach seo a bheith dain séireach agus anna dain séireach de Ciarraí cáil sé Meath Harris an trasnáin well deis eile ar bháide an son ag an bhí. Támalín inis fórdar an kick son ó Hífa ó sé a chan sellh Buaicphointí Ceannais ag an bhí agus chafa a bheith anna hócathe leis an ráta ibre a háco an so agus an tuchras a hátha chun an chluithe sa a bhuachaint. Fé mar dúirt ag fíor hús an chluithe. Chúig chluithe as a chéile Buaicphointí ag Ciarraí ar chunta na mí ó chailedar chluithe Ceannais na héireann an son na fés fétí an Countson Buaicphointí agus an Countson Buaicphointí Harris an trasnáin ag captéan na mí. Agus an seile fósacá Robin Murray anna chluithe ar fad imirthe ag báideoir na mí. Bhín Ciarraí captéan na mí anna chluithe cisin chuma fé mar a bhí ag na héan im leor an so ó héan go cúgdíag agus na honna de he chuma seo duine dos na honna de he Katie Birmingham an pasta go huaiche há sé ag Emma Duggan in Countson Buaicphointí agus an chiad scór ó Nimmert le chur leis an cheiricín os na chicin séir agus an is mar sin sé Phointe idir na fórne. Agus an chug inithe a fadóg dearnach séithe ag Maggie Farrelly agus an dat dianta ag cúnta na mí leach na himmartha Sarah Wall anna chluithe. I've been trying to make it right. Don't care what I left behind. I want somebody come and set me free. Set me free. The last 2 years, I just can't put into words like the amount of just hard work the team has put in this year, and we've been underdogs the entire time, but we just said today, not today, it's our day, and we said we had to bring it from the start, and I think we all stood up today. Agus waspar do bháide well Tócha sé rud buchaintear sin maidir le gúil na bliana anna bháide son ó Kerry Cole. Pure belief, to be honest with you. Belief from management on the girls and vice versa. Like these girls, Jesus, they go through a wall for you. Tá creidúint ómhór a grúpa seo agus bhí an blin secaite ach ní formór na turthaí a bhí like ní raibh sé tilt agan ach tá bua tilt agan inniu. Looking for a sign. Now I see a shining light. Is sin plas glóite Chasnan Ceannais agus báide agus an tíú raspar do báide feicegan in so. Set me free. We always just said, if we're under any struggle or anything, we have to find a way. That was it. We just put that out from the start. We believed, they believed in it, and look, they're back to Craobh Park and well deserved. Agus an dat dianta ag cúnta na mí Shane McCormack há sé hósásta agus anna jobbar fad dianta get im líana. From day one, he said we're going up the Hoganstown steps, and that was set from stone one. So I have full belief in us. Set me free.